Liꞈ mehˆ hpfuhˇ 27 le, 27 k'awꞈ caˉ k'ai tuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ chi ceh tiˉ k'oˆ tuˬ ve yoˬ. Na gaˇ k'o, aˬ meuꞈ teˇ hkeh na kaꞈ hpehꞈ ve, laꞈ hehˉ na laˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ, chi ve awˬ lawn k'oˆ tuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi ve chi laˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw kaꞈ hk'a ciˇ cawehˇ hpehꞈ taˉ-oˬ ve yoˬ le. LGBT awˬ lawn k'oˆ k'o g'a k'oˆ k'o le, maˇ liꞈ g'aꞈ ca ve le, maˇ liꞈ g'aꞈ ca ve, teˇ k'uˉ taˇ k'oˆ le. G'aoˇ shiˍ ehˉ teˇ maˬ kaꞈ a shinˉ teˇ ha pa chi ve awˬ lawn tawˆ a ve le. Kaˇlaˇ liꞈ liˇ k'o cawˬ le. Maˇ ve chi teˇ k'uˉ maˇ heˆ le. Liꞈ k'uˉ teˇ k'uˉ awˬ hk'aw lo g'aoˇ shiˍ ehˉ teˇ k'uˉ e te leh chi ve awˬ lawn bvuhꞈ ve g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o chi ve awˬ lawn awˬ g'aˇ g'a teˇ daˇ maˇ kuiˬ kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ k'uˉ teˇ k'uˉ ehˉ tawˆ la leh le awˬ g'aˇ a tcuhˉ cawˬ. K'oˆ gaˇ ve chi liꞈ k'uˉ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shu mvuhˇmiˬ awˬ k'ai chehˇ, shu mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ hk'e te te g'awˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ le. A shiˍ liꞈ hpu hk'aˇ maˇ haw le. Hk'e te k'o le, g'aˇ hteꞈ g'awˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve chi yawˇ ve k'awꞈ g'aꞈ chaˍ k'awꞈ tehˆ a nyi k'o, yawˇ ve awˬ lawn chi hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ k'o, awˬ viˉ ma k'o, yaˇ miˇ geh teˇ g'aˇ chehˇ law k'o, yaˇ miˇ lo ca shuˍ puiˉ ve caˇ. Oˇ hk'e ca cawˬ puiˉ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, a nehˬ hpehꞈ la k'o, teˇ hkui k'o, yawˇ hk'e yawˇ maˇ te te oˇ ve shu hk'e ca k'awꞈ te puiˉ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ k'o, hawˉ hk'aˆ k'o hawˉ hk'aˆ hk'e k'awꞈ te k'ai puiˉ ve cawˬ ve ceˇ awˬ hk'e chi. Yawˇ ve nyi ma chi maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ chi, yawˇ ve paˇ kuiˉ a ve naˉ, maˇ hkawˇ k'oˆ k'o biˬ zaˆ kaꞈ tawˆ la ve ceˇ. Biˬ zaˆ a ca tawˆ la ve naˉ, awˬ hk'e hawˉ hk'aˆ paˍ ve yaꞈ hk'aˇ nyi ma yaˇ miˇ ma hk'e tiˉ te ve naˉ. Yaˇ miˇ ma k'o, awˬ hk'e yaˇ miˇ ma, yaꞈ hk'aˇ nyi ma hawˉ hk'aˆ paˍ hk'e tiˉ te ve le. Peuˇ laꞈ kaꞈ laꞈ tzuhˆ jaˇ ve naˉ, nawˬ hui kaꞈ laꞈ laꞈ tzuhˆ jaˇ hehˉ. Chi hk'e ca cawˬ puiˉ ve ceˇ. Hk'e k'o awˬ pa awˬ e kaꞈ leh puiˉ yaˇ chi meh ngaˬ mehˆ hpfuhˇ te luˬ laˇ ve teˇ k'oˆ ve naˉ le, a shu kaꞈ le. Puiˉ chi chaw mawˇ mehˆ hpfuhˇ te luˬ ve chi, yawˇ hk'e yawˇ maˇ te ve k'o naˉ le, yawˇ hk'e yawˇ maˇ te ve k'o le. Chi htaꞈ pa taw leh, shu ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, awˬ pa awˬ e hpu cawˬ shi cawˬ a ciˉ awˬ meh cawˬ ve chaw awˬ meh maˇ luˬ gaˇ ve ceˇ k'o ma. Awˬ meh maˇ luˬ gaˇ leh saˍ laꞈ g'oˍ lonˉ geh k'ai leh hpu chi ma piˇ ve leh chi ma k'awˇ ma piˇ leh, ngaˬ yaˇ chi ve chi naˬ ve k'oˆ ceˇ, chi ve chi a naˬ k'oˆ ceˇ k'o ma. Chi pa taw k'awꞈ gu, gu laˇ k'oˆ ceˇ, hpu chi ma chi ma piˇ laˇ k'oˆ ve ceˇ. Saˍ laꞈ g'oˍ kaꞈ hpu g'a k'o te ve hkawˇ yehˬ le, gu te ve hkawˇ yehˬ. Gu ve, gu ve. Awˬ leh meuˇ chi yawˇ yaˇ maˇ k'aˍ maˇ ngaweh k'ai ve ceˇ k'o, maˇ k'aˍ maˇ ngaweh k'ai ve ceˇ. Yaˇ miˇ hpehꞈ a ve, awˬ hk'e yaˇ miˇ yaꞈ hk'aˇ hawˉ hk'aˆ ve tiˉ te ve chaw, chi ve yaꞈ lo gu k'oˆ ve le. Nawˬ maˇ tawˆ le. G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ hk'aˆ daꞈ daꞈ ve chaw yaˇ te luˬ ve k'oˆ chi teˇ k'o, hk'e k'o teˇ maˬ teˇ maˬ k'o, a htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, chi ve hpehꞈ chehˇ ve pa taw, leuˉ leh k'o ngaˬ k'oˆ gaˇ ve le, yaˇ miˇ ma, yaˇ miˇ ma k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ hk'e le nyi ma ca puiˉ ve, teˇ hpaˍ k'o a ma te le k'o, peuˬ taˉ ve awˬ yanˇ k'o kaꞈ kaˇ sheˍ, a htoꞈ ma mawˬ le k'o, yawˇ yaˇ miˇ hk'e hpehꞈ ve pa taw leh, yawˇ yaˇ miˇ chi hawˉ hk'aˆ paˍ ve awˬ chehˇ shiˍ tuˬ k'oˆ leh, awˬ pa naˬ taweh te piˇ kaꞈ cawˬ ve k'o chi, dawˇ nyi viˉ nyi teˇ hpaˍ, shu hk'a daꞈ chehˇ ve le, naˬ taweh te piˇ ve k'o, a caˇ hpehꞈ heˍ ve naˉ, yawˇ hpehꞈ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ daꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ awˬ ma nyi sha leh pa taw leh, ca k'awꞈ gu te ve chi, maˇ hpehꞈ-oˬ, maˇ hpehꞈ-oˬ. Teˇ hpaˍ k'o ma le, shiˍ laˇ piˇ dawˇ leh awˬ moˍ shawˍ leh kaꞈ te maˍ piˇ ve a k'oˆ a paˆ le. Chi ve chi ngaˬ hui yaꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve le. Yaꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve le chi ma. Chi ca nyi ngaˬ hui mehˆ shiˍ hk'aw nawˬ hui maˇ mawˬ gaˇ ve le. Nawˬ hui mehˆ cehˬ k'awehꞈ tiˉ k'ai ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui hk'e hteˇ leh shawˉ leh nyi mawˬ piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve le. Chi teˇ ma loˍ jaˇ ve. Maˇ te le k'o teˇ hpaˍ k'o, kanˉ te a g'aꞈ le, chaw oˇ a gaˬ te k'o le k'oˆ k'o le, kanˉ maˇ te tcuh gaˇ ve te naˉ le, chi cawˬ kanˉ maˇ piˇ gaˇ ve te ve le. Teˇ hpaˍ k'o, hkawˇ yehˬ kaꞈ maˇ te tcuh, maˇ te ci tuˬ yoˬ naˉ le. Maˇ k'oˆ maˇ te le k'oˆ k'o, yawˇ hui maˇ nyi g'a ve hk'e ve aꞈ ca shawˍ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ piˇ cawˇ ve le. A ma te le k'o, yawˇ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh gaˇ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ ngaˬ hk'e le awˬ suhˍ shaˍ hpfuhˇ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ ngaˬ hk'e le G'uiˬsha hpanˍ ve teˇ deˇ ve k'oˆ gaˇ ve. Yawˇ kaꞈ G'uiˬsha ca gaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ shu hk'e le hkawˇ yehˬ puiˉ hk'a dehꞈ k'a leh chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui chi maˇ te le k'oˆ k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, ca tawˍ piˇ paˍ hk'e ca hpehꞈ puiˉ ve k'o, chi teˇ hk'a lo maˇ hawˍ maˇ hawˍ k'oˆ k'o naˉ le. Maˇ hawˍ maˇ hawˍ k'oˆ k'o, oˇ hk'e tiˉ ca hpehꞈ puiˉ ve pa taw leh, chi ve chaw hpaw maˍ laˇ ve. Maˇ te leh k'o, Hkriꞈ yaˇ te liˇ te hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ ceˇ k'o na g'a haˍ jaˇ ve chi teˇ maˬ kaꞈ cawˬ ve. Awˇ maˬ cawˬ ve piˇ na g'a haˍ jaˇ ve, naˍ baꞈ teˇ maˬ chi teˇ maˬ yoˬ. LGBT awˬ lawn chi na g'a haˍ jaˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ mehˆ ngaˬ dawˇ nawˇ a sheˍ ve le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'oˆ k'o, naˬ-oˬ ve. Chaw naˬ teˇ g'aˇ chi aˬ ma te le k'oˆ k'o, naˬ-oˬ, naˬ jaˇ-oˬ. Chaw mawˇ k'oˆ loˬ naˉ, chaw mawˇ naˬ jaˇ. Naˆ tsuhˇ gu aˬ maˇ hpehꞈ ve dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve, puiˉ awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ teˇ maˇ g'aˇ law ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve aꞈ meh, ngaˬ haˉ naˆ tsuhˇ juˆ pehˍ a laˇ k'oˆ ve, k'awꞈ na g'a haˍ jaˇ ve k'oˆ teˇ maˬ sheˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'eun pa ve k'oˆ chi yaꞈ shu htaˇ ve mawˇ hk'eun maˇ heˆ-oˬ mehˍ le, awˬ hk'eun k'o awˬ hk'aw ve awˬ geh teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'eun teˇ ca hawˉ lehꞈ ve kaꞈ cawˬ ve k'oˆ chi mvuhˇ miˬ le. Chi hk'e ve chi aˬ ma te le k'oˆ k'o, hawˉ lehꞈ ve awˬ maˇ hpehꞈ ceˇ awˬ hk'eun teˇ maˬ chi. Hawˉ lehꞈ ve awˬ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ a shu yawˇ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ hk'eun teˇ hpaˍ awˬ hk'eun loˍ ve pa taw leh pa g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ k'o, peu-eˬ tanˇ piˇ ve, pa keu piˇ ve k'oˆ ve chi k'awꞈ hpehꞈ ve k'o, awˬ hk'eun k'o awˬ k'awꞈ nyi awˬ hk'oˆ a keu meh awˬ geh k'oˆ meh mawˇ hk'eun k'oˆ meh awˬ hk'aw ve k'o saꞈ. A nu oˇ ve tiˉ loꞈ-e hk'e ve k'o le. A shu htaˇ ngaˬ a shu teˇ hpaˍ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve oˇ a shu taˍ a shu teˇ nyi teˇ g'aˇ htaˇ ngaˬ k'oˆ, shu maˇ mawˬ k'o k'ai hpu suˆ guiˇ suˆ guiˇ leh shu mawˬ k'o te poˬ-e ve k'oˆ ve chi ngaˬ k'oˆ gaˇ ve a. Shu maˇ mawˬ k'o maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve k'oˆ gaˇ, yaꞈ hk'aˇ shu mawˬ k'o hteˇ ciˇ cawˇ kuiˬ loꞈ-e ve k'oˆ gaˇ ve le, k'oˆ gaˇ ve, oˇ ve k'oˆ gaˇ ve. Nawˬ hui awˬ k'oˆ a k'oˆ ve a tiˉ loꞈ-e ve a k'oˆ le. K'oˆ ve a tiˉ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve le. Hk'e k'o chi teˇ chi ngaˬ hui hk'a ceh ceh na g'a haˍ ve kanˉ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te liˇ chi hk'a hpawˇ chi aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, chi ve htaꞈ hk'a na g'a piˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ k'o Liꞈ hpu a maˇ ve g'awˇ tiˍ htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu teˇ taweh g'aw gaˇ ve le, nu kaꞈ g'aw ve yoˬ, ngaˬ kaꞈ g'aw ve yoˬ, hk'e kaꞈ teˇ geh g'aw ve k'o, awˬ lawn ehˉ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve a lo teˇ geh henˇ gaˇ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ 19 naˉ, ka naˉ 19 ehˉ teˇ te leh nu kaꞈ cawˬ k'o nyi hpehꞈ ve yoˬ le, g'aw hpehꞈ ve yoˬ, chaw hk'aw maˇ keu. 11 hk'a gaˬ, Sawˉdonˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn le. Chi teˇ maˬ hk'a peu-eˬ na g'a leh cehˇ daꞈ k'o, a ciˉ cawˬ hehˉ dawˬ naˉ le. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ oˇ ve nyiˇ g'aˇ lehˬ, mvuhˇ hpeuꞈ la htaˇ Sawˉdonˍ venˇ lo gaˬ la ve yoˬ. Lawˇtaˍ lehˬ, venˇ yehˬ miˬ hpeꞈ lo mui chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ mawˬ htaˇ g'uiˇ k'ai leh, yawˇ huiˉ maˬ mehˆ g'uˇ suhˍ boˆ taˍ ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ k'oˆ ve, Yaꞈ puiˉ nawˬ huiˉ maˬ ngaˬ ve yehˬ lo ca haˉ la leh hkui sheh tsuhˇ laˇ sheˍ. Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu leh awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ caˉ k'ai hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ lawˬ hkawˉ leh k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ lehˬ, Teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ huiˉ maˬ choˬ kaꞈ yaꞈ k'aw k'aˉ lo tiˉ te haˉ ma chehˇ taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Lawˇtaˍ lawˬ hkawˉ jaˇ ve pa taw, yawˇ huiˉ maˬ yawˇ ve yehˬ hk'aw loꞈ-e ve yoˬ. Yawˇ yawˇ huiˉ maˬ awˬ pon canˇ tuˬ gu leh hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui maˇ zuhꞈ sheˍ htaˇ, Sawˉdonˍ venˇ yaˇ hawˉ hk'aˆ teˇ hpaˍ chaw mawˇ htaꞈ tanˬ leh yaˇ nehˬ hk'a gaˬ Lawˇtaˍ ve yehˬ lo laˬ leh yehˬ htaꞈ ca hoˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui Lawˇtaˍ htaꞈ kuˬ leh, Yaꞈ puiˉ nawˬ ve yehˬ hk'aw loꞈ-e ve chaw oˇ ve nyiˇ g'aˇ hk'aˬ lo chehˇ le. Yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ awˬ chawˇ g'a te daꞈ tuˬ shiˍ tawˆ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Lawˇtaˍ tawˆ-e leh yehˬ miˉ htaꞈ hoˆ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Awˬ chawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e te maˇ hpehꞈ. Nawˬ hui chi taw taw taˇ te laˇ sheˍ. Nyi loˬ, ngaˬ ve yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ ngaˬ nawˬ hui geh shiˍ veu laˇ shaˍ. Yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ nawˬ hui te gaˇ ve hk'e te-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw chi nyiˇ g'aˇ htaꞈ lehˬ a tcuhˉ taˇ htawˇ laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, yawˇ huiˉ maˬ lehˬ ngaˬ ve yehˬ hk'aw lo laˬ taˍ ve hkehˉ chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui lehˬ yawˇ htaꞈ taꞈ iˉ chehˇ. Chaw chi lehˬ ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ hk'aw ca chehˇ la ve hkehˉ chaw hpehꞈ ve htawˇ, chi beuꞈ ngaˬ hui htaꞈ suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ hk'e te leh tawˇ yaw laˇ ve law. Yawˇ hui htaꞈ te piˇ ve aꞈ kehˉ chaw chi htaꞈ te piˇ-a veuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ Lawˇtaˍ htaꞈ yuˬ tiˍ taˍ leh, yehˬ miˉ htaꞈ dawˆ paˆ tuˬ beuˆ loꞈ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yehˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hkehˉ chaw oˇ ve nyiˇ g'aˇ lehˬ, yehˬ miˉ hpaw leh Lawˇtaˍ htaꞈ yehˬ hk'aw g'awˬ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yehˬ miˉ htaꞈ k'awꞈ hoˆ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, yawˇ huiˉ maˬ lehˬ yehˬ awˬ baˬ lo hk'a chehˇ taˍ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ mehˆ cuˉ piˇ lawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui yehˬ miˉ htaꞈ ca maˇ mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn cawˬ tcuh ve, awˬ lawn cawˬ tcuh ve, naˍ baꞈ teˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ G'uiˬsha tcuh peu taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ, hkehˉ chaw hpehꞈ ve le. Hkehˉ chaw hpehꞈ ve. Naˍ baˆ shehˆ, shu ve yehˬ hk'aw naˬ taweh te ve awˬ lawn. Naˍ baˆ awˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, shu sha hpawˇ maˇ cuˬ cawehˬ naˬ taweh te ve venˇ yaˇ teˇ hpaˍ k'o chi, venˇ yaˇ teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ, chi pa taw, te jaw ve htaꞈ kaꞈ shuˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'a lawˬ g'a te ve le maˇ paˇ. Hpehꞈ jaw ve htaꞈ shuˍ ve le. Awˬ lawn ehˉ chi hpehꞈ jaw ve htaꞈ shuˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve le k'o maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ jaw ve k'oˆ kaꞈ yawˇ chi aˬ htoꞈ ma te le k'o, အကြမ်းဖက်နည်း leh te ve kanˉ k'o chi, အကြမ်းဖက် ve k'oˆ laˇ htaˇ kaꞈ, shu sha hpawˇ maˇ cuˬ cawehˬ te k'o, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ kaꞈ le, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ mehˆ, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ maˇ heˆ. Hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ kaꞈ, sha hpawˇ maˇ cuˬ cawehˬ te k'o, nawˬ kaꞈ haꞈ yuˬ g'a heˆ laˇ. Chi hk'e laˬ ve, sha hpawˇ maˇ cuˬ cawehˬ te k'o, chi hk'e nawˬ nyi mawˬ chehˇ ve chi aˬ htoꞈ ma nyi mawˬ leh chi ve a lo hk'a dehꞈ maˇ nyi kehˬ g'a ve le k'o k'o, hpu ca paˍ ca mawˬ e ve le. Teˇ hpaˍ k'o hpu ca ve yoˬ. Chi hk'e te leh, maˇ heˆ ve te a leh le hpu ca ve, nyi ma puˇ leh ca ve. Teˇ hpaˍ k'o oˇ hk'e ve aꞈ awˬ tehˬ awˬ na biˬ zaˆ ca hpehꞈ la ve chaw a k'o leh, aˬ ma te le k'o, teˇ ceuˬ ceuˬ ca beˬ lehꞈ ve aꞈ pa taw leh, awˬ tehˬ awˬ na k'o yawˇ oˇ hk'e ve aꞈ dawˇ cawˇ a mehˆ. Ca beˬ lehꞈ ve aꞈ pa taw leh awˬ leh meuˇ k'o ပြဿနာ ca tawˆ la ve, ca beˬ lehꞈ k'o a hkoˆ e teˇ ceuˬ ceuˬ heuˆ gaˇ ve aꞈ pa taw laˇ. Oˇ hk'e pa taw leh, yawˇ hui aꞈ chi aˬ ma te chaw moˍ lonˉ chi yawˇ hui aꞈ chi nyi teˇ ca chi hpaˇ chi hk'e ca te ve pa taw leh, ပြဿနာ taˆ la ve chi ma, yawˇ hk'e yawˇ hk'a dehꞈ maˇ te pa taw leh ပြဿနာ taˆ la ve k'oˆ leh, oˇ teˇ hk'aˇ chaw moˍ chaw cuˇ lonˉ chi chi hk'e ca shawˍ keu piˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na k'o yawˇ hui chi, yawˇ hui kaꞈ hpehꞈ gaˇ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hk'e le hpehꞈ gaˇ jaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui ve nyi ma, yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi chi hk'e ca hpehꞈ piˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ le. Hk'e k'o yaꞈ shu htaˇ, chi Sawˉdonˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ ma te leh venˇbaˆ uiˍ jaˇ k'oˆ chi te jaw ve aꞈ ca shuˍ ve le, hpehꞈ jaw taˍ ve aꞈ ca shuˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi ve awˬ lawn le k'o maˇ hpehꞈ le. Hk'a yawˇ te ve kanˉ chi aˬ ma te k'o အကြမ်းဖက်နည်း k'oˆ ve le. အကြမ်းဖက် k'oˆ chi, shu sha hpawˇ maˇ cawˬ caweh, nyiˇ te baˆ te ve kanˉ lo k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve aꞈ lehˬ sha hpawˇ maˇ cawˬ le. Oˇ ve aꞈ lehˬ ngaˬ g'aꞈ sha hpawˇ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o awˬ hawˉ teˇ pawˆ Liꞈ hpu taw teˇ taw k'awꞈ cawˬ sheˍ le. Oˇ ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve htaꞈ suhˍ cehˬ tuˬ awˬ pon naˉ nu maˇ na laˇ kaꞈ Liꞈ hpu htaꞈ g'aw g'aw leh teˇ geh jeˬ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ le. Na tuˬ cawˬ k'o kaꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ gaˇ leh naˆ le. Yuˇdaꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve, kaˇ naˉ uiˍ ve mehˆ chaw teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Suhˍ, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ Sawˉdonˍ venˇ, Gawˇmawˇraˆ venˇ leh awˬ paˇ awˬ keu lo cawˬ ve venˇ teˇ hpaˍ htawˇ, ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇ yaˇ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te poˬ te leuˉ ve, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ kaꞈ pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te ve pa taw, pehꞈ ve tzuhˆ ve k'o paˇ ve k'o, hk'a dehꞈ g'aw nyi k'oˆ gaˇ ve le. Chi pa taw, hk'e k'o chi kuiˬ k'oˆ chehˇ ve chi, leˍ tuˬ awˬ hk'eun shuˍ daꞈ ve, yehˬ k'a taˍ ve k'oˆ ve chi, pehꞈ ve tzuhˆ ve k'oˆ ve kanˉ maˇ k'awꞈ loꞈ e sheˍ ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na leh piˇ haꞈ ve ceˇ. Nawˬ ngaˬ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ te haꞈ daꞈ ve, awˬ hpawˇ ma te haꞈ daꞈ ve k'o, piˇ haꞈ daꞈ ve ceˇ k'oˆ ve aꞈ te. Oˇ hk'e ve, oˇ ve aꞈ lo yawˇ hui teˇ geh chehˇ ve k'oˆ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui chi ve chi, ngaˬ hui master level htaˇ, MTh htaˇ chi aˬ htoꞈ ma g'a henˇ le k'oˆ k'o, major teˇ maˬ g'a henˇ ve ce, teˇ maˬ g'a yuˬ ve. Hk'e k'o shehˆ ha pa, a laˬ shehˆ ha pa awˇ ha pa hk'e k'ai ve naˉ, chi ve awˬ lawn teˇ g'aˇ henˇ ve naˉ, chi hk'e ve awˬ lawn teˇ g'aˇ henˇ ve. Hk'e k'o chi ve k'awꞈ a nyi teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, chi ve henˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ chi, henˇ maˍ ve teˇ maˬ Ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ tehꞈ tehꞈ aˉ nyi laˬ ve daꞈ daꞈ mawˬ mawˬ yoˬ le. Yawˇ chi Hkriꞈ yaˇ ceˇ g'uˇ ve saˍ laꞈ lonˉ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ k'ai ve kaꞈ hk'a miˬ k'ai heˍ ve naˉ, ngaˬ a tcuhˉ k'ai vaˇ ve pa taw leh, nyiˇ hk'awꞈ hiˇ a leh kaꞈ yawˇ kaꞈ cuˇ yaw kaꞈ kanˉ maˇ te ve chi hkui chi a teˇ choˆ, chi a teˇ choˆ lo kanˉ k'awꞈ te k'ai ve yoˬ. Yawˇ maˍ laˇ ve yoˬ, yawˇ geh henˇ a ve naˉ k'o gaˇ. Hk'e k'o hk'e htaˇ chi aˬ ma te le k'o, henˇ ve teˇ maˬ, teˇ naˇ teˇ maˬ te ve aˬ htoꞈ ma te le k'o, pui hawˉ hk'aˆ chi hawˉ hk'aˆ yehˬ k'a taˍ ve laˬ leh, chi hk'e le ca maˍ laˇ tcuh ve k'o le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ k'o, oˇ hk'e ve nyi ma pfuhˇ baˬ teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ ca mui na la ve, oˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo hkawꞈ henˇ ve k'o, hk'e k'o yawˇ hui hpehꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ k'o yawˇ hui k'oˆ tcuh ve le. Oˇ hk'e ve naˉ, oˇ hk'e te henˇ ve le. Oˇ hk'e te henˇ yuˬ a, oˇ hk'e te leh yawˇ hui chi k'oˆ ve naˉ. Hk'e te yawˇ hui k'oˆ k'o kaꞈ hk'e k'oˆ ve chi pa taw yawˇ hui chi hawˉ hk'aˆ chi hawˉ hk'aˆ yehˬ k'a taˍ ve pa taw leh, aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, yaˇ le k'o maˇ cawˬ g'a naˉ le. Yaˇ le k'o maˇ cawˬ g'a. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ g'awˆ hu te ve k'o yawˇ hui kaꞈ oˇ hk'e, yawˇ hui kaꞈ miˇ taˇ zuˆ teˇ maˬ te ve te naˉ, ngaˬ yehˬ k'a teˇ maˬ te ve te ve. Yawˇ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ k'o yawˇ nyaˇ kaꞈ haꞈ daꞈ jaˇ ve ceˇ. Peuˬ, yawˇ hpu ca g'a kaꞈ le, oˇ teˇ g'aˇ leh le, Shaˉ hpawˇ maˇ cawˬ k'oˆ k'o, maˇ te ve te ve ceˇ k'oˆ ma. Teˇ pawˆ k'o, yawˇ chaw mawˇ paˆ teˇ ceuˬ ceuˬ caˇ tuˬ teˇ ca vuiˬ caˍ piˇ, mawˇ teˇ ca vuiˬ piˇ gaˇ k'oˆ kaꞈ le, oˇ yawˇ awˬ chawˇ ve shaˉ hpawˇ maˇ cawˬ k'o maˇ te ve ceˇ k'oˆ ma. Oˇ hk'e ve, oˇ hk'e ve naˉ, oˇ hk'e ve naˉ, maˇ mvuhˇmiˬ ngaˬ ca shawˍ a nyi k'o teˇ ca nyiˇ ca hk'e lehˬ hpehꞈ la hehˉ vaˬ. Hawˉ hk'aˆ chaw hk'aˆ ce naˉ, yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ leh yaˇ miˇ yaw leh k'o maˇ mvuhˇmiˬ le maˇ kaˇ pa sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ shu mvuhˇmiˬ le k'o chi ngaˬ hui Facebook nyi paˍ le k'o maˇ maˇ mawˬ chehˇ le, oˇ teˇ hpaˍ maˇ maˇ mawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, teˇ heˆ leh, yaˇ miˇ yehˬ teˇ g'aˇ yawˇ lesbian hpehꞈ naˉ, yaˇ miˇ yehˬ teˇ hawˉ hk'aˆ nyi ma pun chi, teˇ pawˆ lehˬ ceˇ nawˬ hui kaꞈ hk'a peu-eˬ na g'a hehˉ k'o naˉ, teˇ pawˆ k'o nawˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hk'aw ca hpehꞈ laˇ kaꞈ hk'a coˇ caweh na g'a cawˇ ve yoˬ hehˉ tehꞈ chi hk'e te k'oˆ ve yoˬ yawˇ kaꞈ le. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ chi chi hk'e te hpehꞈ laˇ k'o ngaˬ hui chi yehˬ k'a hk'aw lo chi maˇ na g'a ve pa taw leh, peu-eˬ g'aˇ hteꞈ deˇ ve ceˇ. G'aˇ hteꞈ deˇ ve, g'aˇ hteꞈ k'oˆ ve, shu lo maˇ shuˍ ve, shu a k'a yaꞈ taw jaˇ ve, g'aˇ hteꞈ deˇ g'aˇ hteꞈ k'oˆ leh meuˇ k'o k'awꞈ k'oˆ daꞈ k'o le, hpaw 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 aˉ hk'awꞈ taˇ chehˇ loˬ hk'aˬ hk'e k'ai gaˇ k'ai, naˍ paw tcuhˉ tuˇ hk'a leh k'ai k'oˆ k'awꞈ g'aꞈ k'awꞈ jaˇ ve ce k'o, awˬ bon gaˬ k'awꞈ jaˇ ve ce k'o le. Maˇ te le k'oˆ k'o, hteˇ ca k'oˆ k'o, Liꞈ hpu taw k'awꞈ k'oˆ k'o, yaˇ k'oˆ ve G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ k'oˆ mawˬ a le. Yaˇ k'oˆ ve G'uiˬsha geh lo laˬ ve k'o, nawˬ ngaˬ hui a co caˇ leh g'a maˇ heˆ k'oˆ ve a le. Yaꞈ nyi chi teˇ maˬ na g'a haˍ tuˬ a ciˉ cawˬ ve pa taw leh, teˇ hpaˍ k'o, peu-eˬ yehˬ shawˆ k'a shawˆ te leh taˇ k'awꞈ laˇ loˬ k'oˆ leh, hk'e te yaˇ caˆ tawˆ cheˆ piˇ ve, chi pa taw maˇ oˬ ve g'a mawˬ ve. Ngaˬ laˇ yaˇ awˬ hk'aw kaꞈ, hawˉ hk'aˆ chaw hk'aˆ le maˇ mawˬ sheˍ k'oˆ kaꞈ, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ teˇ geh chi mvuh chi suh maˇ chehˇ k'oˆ maˇ oˬ ve chehˇ leh, yaˇ teˇ ca g'awˆ hu a maˇ cawˬ k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˇ g'a naˉ le. Ngaˬ hui laˇ awˬ hpawˇ chu lonˉ chu cawˬ la, ca k'oˆ maˇ g'a k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui lehˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ maˇ k'oˆ kaꞈ, yawˇ hui a maˇ na g'a piˇ law k'o lehˬ, ngaˬ hui lehˬ ngaˬ hui nyi mawˬ kuiˬ chi, yawˇ hui lehˬ maˇ daꞈ teˇ nyi mawˬ hk'a cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, a shaꞈ teꞈ k'awꞈ k'awꞈ a nyi teˇ htaˇ ceh, yawˇ hui ve teˇ pawˆ, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'awꞈ a nyi teˇ htaˇ ceh, yawˇ hui kaꞈ hpehꞈ g'a jaˇ ve yaꞈ hk'aˇ chi hk'e ve ca paˇ la ve naˉ. Hk'e k'o chi ve a leuˉ lehˬ ngaˬ k'awꞈ k'oˆ gaˇ tawˇ naˉ liꞈ kaˉ naˉ ve 17 ehˉ 5 awˬ hk'aw lo ce, haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw lehˬ, yawˇ hui htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve yoˬ ce. Chi ve teˇ hk'aˇ ma le. Chi haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve le. Chaw teˇ g'aˇ k'oˆ lo naˉ, chaw teˇ g'aˇ naˬ taweh te a k'o, yawˇ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha kaꞈ naˬ taweh te ve htaꞈ hk'a shuˍ shuˍ e yoˬ k'o, chi teˇ hk'aˇ k'oˆ taˍ ve. Teˇ hk'aˇ haˍ g'awˇ yaˇ ca teˇ k'oˆ leh naˉ le. Chaw teˇ g'aˇ chi hk'aˬ hk'e ceh cawˬ a yiˇ uiˍ jaˇ ve le k'oˆ gaˇ ve le. K'o ngaˬ hui chi hk'aw hk'e k'oˆ le, shu luˬ k'ai ve htaꞈ mawˬ leh ha lehˬ chehˇ ve chaw lehˬ, tcuh yaˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o chaw chi peuˇ a yiˇ uiˍ jaˇ ve k'o hk'aw paˇ ve k'o ma le. Peuˇ chaw hk'aˬ hk'e chaw yaꞈ piˇ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, awˬ htaiˍ maˇ cawˬ liꞈ maˇ shiˍ kaꞈ yaꞈ piˇ, peuˇ yawˇ htaꞈ leh naˬ taweh teˇ ceuˬ ceuˬ te a yoˬ dawˇ k'o ngaˬ hui oˉ nawˬ nehˆ hk'aw a htoꞈ ma le. Peuˇ yawˇ htaꞈ naˬ taweh te a k'oˆ leh peuˇ ngaˬ hui G'uiˬsha te yaꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ hk'e le. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ G'uiˬsha te yaꞈ chehˇ ve k'oˆ gaˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui suhˉ jehˬ a dawˇ k'o, awˬ hk'aw lo peuˬ G'uiˬsha g'uˇ suhˍ chiˇ nyi a nyi sheˍ le. Nawˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha yaˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha yaˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh, awˬ lawn chi k'oˆ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui haˍ g'awˇ yaˇ hk'aˬ hk'e ve teˇ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ chiˇ baˬ tuˬ, hk'a dehꞈ shawˍ keu g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ liˇ teˇ hk'aˇ hpawˇ k'o, aˬ ma k'oˆ le k'o k'o, suicide te ve naˉ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ tiˇ pehˍ ve le. Chi ve kaꞈ naˆ g'aˇ haˍ jaˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ tiˇ pehˍ ve chi naˆ g'aˇ haˍ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve, teˇ liˇ teˇ hk'aˇ hpawˇ dawˇ hk'aˇ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, a shu yawˇ awˬ to yawˇ te pehˍ ve chi kaꞈ shaˉ hpawˇ maˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve. Shu te pehˍ ve taˇ k'oˆ, nawˬ awˬ to nawˬ dawˆ pehˍ ve kaꞈ shaˉ hpawˇ maˇ cawˬ sheˍ ve ngaˬ hui teˇ liˇ teˇ hk'aˇ hpawˇ chi hk'e ve. Chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ lo chaw yaˇ suhˉ jehˬ maˇ hpehꞈ. K'oˆ gaˇ ve le. Chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ lo a shu suhˉ jehˬ hpehꞈ le. Nuˇ hpaˇ teˇ cawˬ ve le. G'uiˬsha teˇ cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw leh, dawˇ baˇ tawˆ naˆ tsuhˇ juˆ pehˍ yoˬ. Hk'aˬ hk'e le te maˇ hpehꞈ le. Hk'a dehꞈ gu piˇ le. Hk'a dehꞈ gu piˇ le. Chi awˬ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh, naˬ taweh taˇ te piˇ le. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ chi G'uiˬsha awˬ hpuˇ teh jaˇ ve awˬ hk'aw lo paˇ ve k'oˆ ma, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ. Chi pa taw leh chaw teˇ g'aˇ nyi a yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ lo ngaˬ hui suhˉ jehˬ a yoˬ k'oˆ k'o, G'uiˬsha lawˇ shaˇ lawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a lehˬ na g'a leh, kanˉ te tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui chi kuiˬ hpehꞈ chehˇ ve naˉ, chi ve chi kuiˬ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ ve chi ve ngaˬ hui Manˇ mvuhˇmiˬ hk'aw kaꞈ maˇ hpehꞈ k'o maˇ hpehꞈ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ k'o maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui chi awˬ lawn chi chi ngaˬ hui laˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw kaꞈ teˇ taweh k'o le, taˍ maiˉ teˇ taweh k'o, a hkaw-anˬ piˇ ve le, chehˇ tcuh ve, awˬ chawˇ te tcuh ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ taweh mvuhˇmiˬ teˇ peˆ leh jawˇmawˇ teˇ g'aˇ k'o maˇ k'awꞈ te piˇ, naˬ taweh te piˇ, dawˆ pehˍ piˇ, miˬ k'oˍ k'aˍ tuˬ piˇ ve, teˇ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Chi ve chi cawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e te cawˬ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi hkui k'o g'aˇ hteꞈ heh jaˇ leh yuˇ yuˇ awˬ moˍ kaꞈ yuˇ g'aˇ hteꞈ taˆ la ve naˆ tsuhˇ kaꞈ gu maˇ g'a pa taw, chi pa taw leh cuˇ yiˍ uiˍ paˍ teˇ hpaˍ le k'o, liꞈ tawˆ ve yoˬ le. Chi ve chi yuˇ ve chi yuˇ chi hk'e te ve awˬ taˍ paw la htaˇ kaꞈ, chi hk'e ve ca kuiˆ laˬ ve teˇ maˬ chi haꞈ yaˆ jaˇ ve teˇ maˬ chi gu maˇ g'a ve le. Chi pa taw leh ngaˬ hui Manˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ loˇ shaˇ chehˇ ve le, g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve. Maˇ te le k'o chi ve chi a ma le k'o, nawˬ hui oˇ ve htaꞈ ca dawˇ a nyi leh k'o, nawˬ hui hk'e le maˇ shuˍ leh, maˇ hpehꞈ hehˉ dawˇ leh ca dawˇ a nyi k'o, chaw teˇ g'aˇ lo ngaˬ hui naˬ taweh te a te a k'o, liꞈ hpu hk'aˇ kaꞈ k'awꞈ dawˇ a nyi sheˍ k'oˆ gaˇ ve le. Chi ve teˇ maˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ lawn ceh jeˬ daꞈ gaˇ ve le teˇ hpaˍ na nyi hkawˇ cawˬ k'o, liꞈ hpu hk'aw ve teˇ maˇ piˇ leh ba. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw a ciˉ hpehꞈ haˍ ve teˇ maˬ cawˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha caˉ daꞈ leh teˇ pawˆ pawˆ k'o, laiˉ pawˆ laiˉ g'aˇ g'a kaˇ jaw ve yoˬ. Yaꞈ sheh ngaˬ hui shaˍ laꞈ kaꞈ ciˉ k'oˆ k'ai laˇ leh le. G'uiˬsha nawˇ hpaˇ coˇ hpaˇ k'oˆ ve tawˇ chi teˇ hkawˇ chi, ngaˬ ve naˍ paw hk'aw leh nyi ma hk'aw k'o hk'a leh hk'aˬ yuˬ maˇ g'a k'oˆ sheˍ teˇ maˬ. Taw teˇ lo G'uiˬsha ciˉ taˍ nehˬ leh tehˆ ve tawˇ hkawˇ hk'e le k'ai ve k'oˆ ve chaw yaˇ, ngaˬ oˇ hk'e te g'a hkanˍ caˇ leh le, nawˬ hui chi ma hk'e dawˇ leh naˍ, bon uiˍ ve daꞈ jaˇ ve yoˬ le. K'o tawˇ hkawˇ yehˇ ve aꞈ le, tawˇ hkawˇ yehˇ hpiˆ ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ le. Lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha k'oˆ le k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. K'oˆ gaˇ le hk'a shuˍ ve yoˬ. K'awꞈ nyi jeˬ daꞈ tuˬ Chi ve chi hk'a cuˇ caweh na g'a haˍ ve leh ngaˬ kaꞈ gaˬ e k'o le, liꞈ k'uˉ gaoˉ shiˍ piˇ a laˇ le, chi g'aw leh peˍ paˍ teꞈ k'oˆ k'o le, peˍ paˍ g'aw teˇ g'aw vaˇ k'ai k'o le, teˇ pawˆ teˇ g'aˇ k'o shaˍ laꞈ lonˉ kaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le, nawˬ hui maˇ tawˍ daꞈ haˉ lawˬ ma, ngaˬ hui k'o teˇ hk'e tawˍ daꞈ tawˆ la leh, shaˍ laꞈ lonˉ kaꞈ te maˇ laˬ ve, ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ yuˬ chehˇ ngaˬ hui taˆ e law le, hk'e g'aw vaˇ g'aw vaˇ daꞈ-o, awˬ leh meuˇ yawˇ g'aw g'aw kaꞈ g'a tiꞈ keu a laˇ naˉ le. Hk'e le, nawˬ hui maˇ tawˍ daꞈ laˇ mawˬ k'oˆ ma teˇ g'aˇ kaꞈ Teˇ pawˆ htaˇ, oˇ ce Kaˇlaˇ hpu ce Yangon Kaˇlaˇ hpu liꞈ hpu cuˇ yaˇ teˇ g'aˇ yawˇ kaꞈ chi hk'e le nehˬ hk'aw chehˇ, nehˬ hk'aw chehˇ leh ngaˬ hk'e le yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ chi shaˍ laꞈ ca hpehꞈ leh chi ve awˬ lawn maˍ ce k'oˆ ma liꞈ hk'aw le. A ma te leh k'oˆ k'o yawˇ kaꞈ M.Div level k'o maˍ-oˬ naˉ le, ce B.Th le k'o hk'a ce cawˬ maˇ k'ai sheˍ. M.Div level gaˬ k'o yawˇ oˇ ve elective te leh maˍ-oˬ leh naˉ, hk'e k'o hiˇ gaˇ paˍ k'o hiˇ naˉ, k'o hk'e k'o master teˇ moˍ kaꞈ hiˇ ve naˉ. Oˇ hk'e te hiˇ leh chaw mawˇ teˇ g'aˇ cawˬ hiˇ-oˬ hiˇ ve ce k'o chi hk'e le naˉ, nehˬ awˬ hk'a shuˍ ve leh a k'o chi mvuhˇ miˬ tiˉ laˬ ve leh, g'awˬ hiˇ g'awˬ hiˇ leh chi hk'e htaˇ k'o teˇ chiˉ maˇ k'oˆ ce k'oˆ ve yoˬ mehˍ le, shaˍ laꞈ lonˉ mehˍ le. Tawˍ daꞈ hkawˇ e maˇ yawˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ maˇ yawˇ gawˬ leh chehˇ. Awˬ leh meuˇ peˍ paˍ bvuhꞈ htaˇ teˇ nyi gaˬ leh le, nawˬ hk'e le chi hk'e te maˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi hk'e ve chaw ceh maꞈ mehˍ. Oˇ aˉ hk'aw nehˬ hk'aw taˇ ca yuˬ k'awꞈ la mehˍ, a tcuhˉ kaꞈ maˇ ca haꞈ yuˬ k'oˆ la te ce k'o hk'e. Maˇ te le k'o oˇ nehˬ hk'aw yawˇ a shaˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ leh naˉ le, oˇ maˍ kuiˬ k'o yawˇ nehˬ ve yaˇ nehˬ ehˉ oˇ ve chaw shaˍ laꞈ hpehꞈ ve pa taw leh naˉ, k'aꞈ ca nyi leh oˇ teˇ hk'aˇ k'o maˇ k'awꞈ tawˍ daꞈ leh le, oˇ nehˬ hk'aw taˇ ca yuˬ k'awꞈ la k'oˆ te ce k'o tcuhˉ maˇ ca haꞈ yuˬ k'oˆ te. Yaꞈ nyi ngaˬ hui pon kaˇ shiˉ g'aˇ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hk'e naˍ maˇ shiˍ le nyi ma hk'aw le k'o, chaw dawˇ oˇ dawˇ hpehꞈ chehˇ na le, ngaˬ hui kaꞈ g'a tawˍ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Maˇ te le k'oˆ k'o, maˇ kaˇ jaw ngaˬ hui kaꞈ le mvuhˇ gaˬ leh awˇ ce ve miˬ jaˬ k'o naˉ aˬ htuˉ piˇ-oˆ g'a hiˇ ve k'oˆ laˇ htaˇ gaˬ k'o, maˇ kaꞈ maˇ dawˇ law jaˇ liꞈ g'aw k'o g'aw le, hk'aˬ hk'e g'aw kaꞈ le oˉ k'oˍ mehˍ tiˉ hpehꞈ ve k'o ma chi kaꞈ le. Ngaˬ hui hkanˍ, ngaˬ hui dawˇ ve le, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve le, oˉ k'oˍ uˉ mehˍ, oˉ k'oˍ uˉ mehˍ teˇ g'awˬ hpehꞈ ve, oˇ hk'e le hpehꞈ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o Kaˇlaˇ liꞈ g'aw ve leh le, chi hk'e te leh jeˬ daꞈ jeˬ daꞈ a htaˇ naˉ chi hk'e te tawˆ leh awˬ leh meuˇ oˇ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ yuˬ leh, chaw teꞈ daˇ piˇ a, teˇ nyi hk'e piˇ a hk'e te leh, hk'e te leh, chi ve chi hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, nawˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ teˇ meh mawˇ liꞈ hpu hiˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo master level naˉ le, master awˬ htaiˍ taˆ chehˇ ve awˬ chawˇ chawˇ chi hk'e ca k'oˆ daꞈ kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ laˇ k'o, chi ve maˇ yuˬ a k'o, maˇ haꞈ yuˬ a yoˬ. Chi ve ceˇ nyi shawˉ tuꞈ k'oˆ mawˇ laˇ, ciˉ nyi nyi nawˬ maˇ kawˆ laˇ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ k'o a ma k'oˆ le, chi hk'e lehˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ, maˇ ca haꞈ yuˬ a k'o leh, peuˇ g'a k'oˆ daꞈ ve oˇ ve M.Div level kaꞈ, oˇ awˬ na ve master level kaꞈ, peuˇ yawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ a yiˇ maˇ yuˬ a leh maˇ dawˇ nyi a k'o le, g'a htiˍ daꞈ ve yoˬ chi ve ce. Yaꞈ nyi nawˬ maˇ htiˍ daꞈ ve teˇ maˬ ngaˬ a jaˇ k'oˆ ve, teˇ chiˉ kaꞈ a na, shaˉ hpawˇ aˉ cawˇ kaꞈ a k'oˆ, shaˉ hpawˇ aˉ cawˇ k'oˆ laˇ kaꞈ ngaˬ beuꞈ. Maˇ beuꞈ hk'e kaꞈ, maˇ beuꞈ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve chaw k'oˆ gaˇ ve shaˉ hpawˇ maˇ cawˇ a teꞈ chiˉ mehˆ. Ngaˬ hui chaw laꞈ haiˉ yuˬ leh yehˇ k'oˆ kaꞈ mehˆ. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ shu teˇ kaꞈ tiˉ te chi a chi hk'e ve ပြဿနာ hpehꞈ chehˇ pa taw leh, chi hk'e g'a te nyi mawˬ tuˬ k'oˆ teˇ maˬ lo naˉ, nyi a ve oˇ teˇ maˬ. Teˇ hkawˇ na gaˇ ve le. Chi ve hawˉ hk'aˆ te leh yaˇ miˇ hk'e te ve, yaˇ miˇ hpehꞈ leh hawˉ hk'aˆ hk'e te ve, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'oˆ g'a cawˬ le. Oˉ k'oˍ kaꞈ hawˉ hk'aˆ hk'e le te nuˆ ve, haˍ htaw veuꞈ ve naˉ, veuꞈ ve k'aˇ ve chi a, yaˇ miˇ a maˇ shuˍ, hawˉ hk'aˆ teˇ shuˍ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ maˍ piˇ ve naˉ, chi hk'e maˇ g'a te tuˬ ve. Yawˇ a shaꞈ 17 hk'awꞈ gaˬ le, iˉ kaˆ g'a maˇ tuˬ sheˍ. Chi hk'e ve awˬ haiˬ teˇ g'aˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ hk'aˬ hk'e te hkanˍ yuˬ le k'oˆ k'o, cawˇ ve awˬ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ a shaꞈ teꞈ maˍ piˇ ve, chi hk'e taˇ te, oˇ hk'e taˇ te, yaˇ miˇ k'o yaˇ miˇ hk'a dehꞈ te k'oˆ leh awˬ hk'e hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˍ piˇ ve chi teˇ hpaˍ yawˇ awˬ pon awˬ hk'eun maˇ cawˬ hk'e hpehꞈ naˉ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui chi hk'e te hkanˍ yuˬ ve, shiˍ ve hk'e le g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawˇ cawˬ le. You shall reap what you sow. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ maˍ piˇ chi tiˉ te g'a ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ hk'oˆ yawˇ cawˬ la le laˇ, human rights. Chi ve htaꞈ ponˬ leuˉ leh, dawˆ hpehˇ kaꞈ htawnˍ hk'aw keu kaꞈ maˇ hpehꞈ heˉ neˬ. Hk'e k'o, cawˇ ve awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ leh, a shaꞈ teꞈ maˍ piˇ leh, awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve chi awˬ, yawˇ leuˆ yuˬ heh chi tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ chi hk'e na g'a ve le. Yawˇ chi hk'e te pa taw leh awˬ leh meuˇ k'o, yawˇ awˬ hpawˇ heuˆ tuˬ ve laˇ. Chi ve kaꞈ awˬ hpawˇ geh yawˇ ceh chehˇ maˇ hpehꞈ taˍ naˉ. Hk'e k'o hk'e, hawˉ hk'aˆ paˍ yaˇ miˇ te ve, yaˇ miˇ hawˉ hk'aˆ te k'oˆ ve chi kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ hk'e k'o heuˆ daꞈ tuˬ g'a hkaw piˇ a paˆ le. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'e, ngaˬ teˇ k'o awˬ leh meuˇ awˬ hkanˍ yuˬ ve, a shu yawˇ shiˍ hk'e yawˇ g'euꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, awˬ lawn maˍ piˇ ve yoˬ hk'a dehꞈ le. Awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ na yuˬ. Maˇ na yuˬ ve pa taw leh, g'aꞈ k'oˍ cawˇ neh naˍ, g'aꞈ k'oˍ k'o a sheh nawˬ k'oˆ hk'e le le k'awꞈ jaˇ tuˬ ve. Yaꞈ pa taw leh, a shu yawˇ shiˍ hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ ve chi awˬ, tawˇ chi teˇ hkawˇ awˬ teꞈ teꞈ hpehꞈ ve le. Shu dawˬ k'o suhˉ hpoˆ naˍ la ve, tzuhˬ dawˬ k'o shehˍ guˇ e ve, yaˇ maˇ shiˍ caˇ k'o chaw hu hpehꞈ ve, oˇ ve hk'a shuˍ naˉ, yawˇ te ve chi awˬ teˇ nyi yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ, yawˇ ve a toˆ e cuˬ te leh yawˇ k'awꞈ shiˍ la tuˬ ve yoˬ tiˉ g'a law nyi a cawˇ leh naˍ tehꞈ, shaˍ laꞈ nawˬ geh dawˇ hk'aˇ lawˬ ve naˉ ne. Shaˍ lonˉ g'a ga jeˬ daꞈ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'e le teꞈ daˇ maˬ kuˬ chi a ma te leh a cu yawˇ mawˬ ve yawˇ k'oˆ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ leh teˇ g'aˇ maˇ hpiˇ awˬ chi jeˬ daꞈ cehˇ daꞈ ve le naˉ. Yaꞈ shu htaˇ k'o hk'a shuˍ shuˍ naˉ le chi ve chi, yaˇ ehˉ htaˇ chi hk'e nyi ma ca pfuhˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o k'awꞈ uiˍ la k'o le, oˇ k'o yawˇ ve awˬ hk'eun yawˇ k'awꞈ te puiˉ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ yaꞈ shu htaˇ biˬ zaˆ paˇ le k'o chi teˇ k'o haˍ tuˬ yoˬ naˉ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o a ma te le k'o, yaˇ miˇ ma hawˉ hk'aˆ hk'e teˇ g'awˬ te leh awˬ hpawˇ g'awˬ piˇ caˇ piˇ a te le, yehˬ k'a maˇ hpehꞈ. Yehˬ k'a maˇ hpehꞈ. Yawˇ maˇ loˍ ve awˬ. Yawˇ hteˇ k'oˆ a htoꞈ ma le k'o, nawˬ hui yaˇ miˇ leh hawˉ hk'aˆ loˍ ve hk'e le, yawˇ hui kaꞈ hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ loˍ ve ceˇ. Nawˬ hui chi hk'e te k'oˆ ve, ngaˬ hui te maˇ g'a k'o le, nawˬ hui kaꞈ ngaˬ hui hk'e te nyi k'o, ngaˬ hui te maˇ g'a k'o naˉ le. Oˇ hk'e ve k'oˆ ve chi, Hk'e k'o hk'awꞈ nawˉ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ maˇ k'oˆ kaꞈ, liꞈ maˇ liꞈ tiˉ kaꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ hehˉ le, yawˇ hui htaꞈ na g'a piˇ cawˇ k'oˆ leh liꞈ bvuhꞈ ve cawˬ ve. Paˍ vaiˉ library le k'o g'aˇ suhˍ ehˉ teˇ maˬ gaˬ la. Awˬ lawn k'o chi hk'e le ve, awˬ hk'eun chi chi ca hawˍ daꞈ puiˉ ve ngaˬ hui k'oˆ a ve liꞈ hk'aw le k'o, 1400 naˍ 1500 ceuˬ hk'e naˍ cawˬ ve chi hk'e chi chaw kaꞈ paˇ ve shaw hk'aw to nuˇ to shaˆ kaꞈ chi hk'e ca te puiˉ. Teˇ pawˆ ceh ngaˬ hui oˇ htaˇ yehˇ htaˇ awˉ k'aꞈ teˇ ca hawˉ k'o le, awˬ paˍ chaw awˬ paˍ taˆ k'oˆ laˇ chi chaw g'uˇ naˍ dawˇ a ve k'o le, oˇ hk'e ca hpehꞈ puiˉ ve chi hk'e, oˇ hk'e naˉ. Mehˇ cawˬ, tawˇ pa k'oˆ maˍ laˇ k'o, nawˬ hui maˇ heˆ chi ve a k'oˆ gaˇ ve chi, yawˇ hui a lo ngaˬ hui hteˇ hk'a dehꞈ nyi mawˬ piˇ tuˬ ve a k'oˆ chehˇ ve shaˍ loˉ le. Chi ve a lo yawˇ hui a lo ngaˬ hui suhˉ jehˬ a k'o, a shu htaˇ k'oˆ hk'e naˉ le ngaˬ hui G'uiˬsha ve, G'uiˬsha yawˇ te hpanˍ ve a lo, chaw teˇ g'aˇ chi ngaˬ hui suhˉ ca jehˬ k'o yaꞈ e la paˆ hkiˉ leh naˉ, a shu hk'e maˇ te maˇ hpehꞈ nyiˉ te k'oˆ kaꞈ, teˇ g'aˇ nyiˉ le, puiˉ biˬ zaˆ paˇ la chi leh teˇ g'aˇ nyiˉ, nawˬ ca htaꞈ maˇ g'a chi yawˇ hui a, chi hk'e cawˬ ve naˉ. Oˇ hk'e ve naˉ, k'oˆ gaˇ ve chi le, chi ve awˬ liˇ chi chaw yuˬ ka leh yehˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ le k'o, ngaˬ maˇ k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ shu mvuhˇ miˬ chi, chi hk'e te hpehꞈ chehˇ leh, awˬ lawn chi chi hk'e cawˬ ve mehˬ k'oˆ leh ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ chi awˬ lawn chi hk'a dehꞈ na g'a leh, yawˇ hui a kaꞈ piˇ hk'a dehꞈ nyi ma hk'aw hpfuhˇ leh kehˬ leh teˇ nyi mawˬ leh ngaˬ hui bon kanˉ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ awˬ pon, leuˉ leh yawˇ hui a kaꞈ maˇ chiˇ baˬ leh, yawˇ hui kuiˬ daꞈ ve, yawˇ hui a yeˬ chehˇ cawˬ ve hk'e le, yawˇ hui htaꞈ ciˉ cawˬ hk'aw kanˉ hk'a dehꞈ piˇ tuˬ awˬ pon. Yaꞈ nyi chi hk'e maˇ k'oˆ a k'o, yawˇ hui k'o mehˆ shaˉ htoˇ chehˇ ve maˇ jaˇ le. Mehˆ shaˉ htoˇ chehˇ ve maˇ jaˇ naˉ. Ngaˬ hui mvuhˇ miˬ cawˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇ miˬ cawˬ k'oˆ ve chi, ပြဿနာ hpehꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui saˍ laꞈ k'oˆ ve hk'e le cawˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ chi, yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ, yaˇ miˇ awˬ teˇ g'aˇ awˬ k'o, yaˇ miˇ deˇ deˇ ve chi ve chi, teˇ g'aˇ awˬ hawˉ hk'aˆ te leh teˇ g'aˇ yaˇ miˇ awˬ hpawˇ te leh awˬ hk'e le yehˬ taˍ ve cawˬ ve yoˬ le. Awˬ yanˇ awˬ shehˍ saˍ laꞈ k'oˆ hk'e le yaˇ g'awˇ hu ve teˇ hpaˍ te ve, oˇ ve htaꞈ ပြဿနာ chi aˬ htoꞈ ma ve cawˬ la ve le k'o, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a shawˍ cawˇ laˇ maˇ shawˍ cawˇ laˇ k'oˆ ve ပြဿနာ le. Yehˬ awˬ taˍ ve te a ve le, mvuhˇ miˬ kanˉ kaꞈ te a ve te a ve, hk'a peu-eˬ te chehˇ ve chi aꞈ, nyi ngaˬ hui awˬ hpawˇ maˇ heuˆ daꞈ ve maˇ heˆ k'o, awˬ hk'e le teˇ yanˇ maˇ wehˬ ve shehˍ saˍ laꞈ k'oˆ hk'e le te a ve kaꞈ, ngaˬ hui maˇ shawˍ kaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ k'o yehˬ taˍ ve te k'ai chehˇ ve pa taw le. Hk'e bon kanˉ hk'e leh k'awꞈ te k'o, yawˇ nyiˇ g'aˇ hk'e leh chi hk'e le te heuˆ a ve pa taw leh, aˬ baˆ hpiˍ cawˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ tawˆ la ve teˇ hpaˍ kaꞈ, duˇ ehˍ shehˍ k'awꞈ cawˬ la ve teˇ hpaˍ cawˬ la ve yoˬ le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ teˇ k'o ngaˬ hui ceˇ caˬ shaˍ lonˉ laˇ k'awꞈ maˇ toˆ piˇ leh, ceˇ caˬ shaˍ lonˉ kaꞈ yuˬ baˬ ve teˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ la ve hk'e le. Ngaˬ hui kaꞈ Laˇ huˍ geh kaꞈ hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˉ k'o cawˬ la tuˬ hehˉ dawˇ ve le chi hpaˍ. Hk'aˬ hk'e te cawˇ leh naˍ k'oˆ ve teˇ hpaˍ, jeˬ daꞈ cawˇ leh naˍ dawˇ ve naˉ chi hpaˍ le. Chi ve nawˬ hui ceˇ caˬ awˬ lawn jeˬ daꞈ le k'o, ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ nawˬ hui bon bon naˍ bon jawˇmawˇ teˇ hpaˍ jeˬ daꞈ leuˉ leh daꞈ ve naˉ chi ve le k'o, chi ve chi aˬ ma te le k'o, aˬ hpawehˇ chaw awˬ hk'aw kaꞈ yawˇ liˇ yawˇ taiˍ ve awˬ liˇ yawˇ liˇ yawˇ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ceˇ caˬ kaꞈ yawˇ taiˍ yawˇ liˇ yawˇ cawˬ le. Oˇ ve chi ngaˬ hk'a peu-eˬ na maˇ g'a lo ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ chi ve awˬ lawn ceh teˇ hpaw maˍ laˇ ve le oˇ ceh le. Oˇ hk'e ceh lo, bon huˉ bon naˍ hui ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve naˉ chi le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ liˇ oˇ cawˬ naˉ, yawˇ kaꞈ bon yaˇ shiˉ yaˇ te a pa taw leh, ngaˬ yehˬ k'a hk'aw bon ca loˍ la k'oˆ laˇ k'o hk'aˬ hk'e te-o. Hk'e le ve naˉ, te ve naˉ tawˍ ve maˇ heˆ kaꞈ, a shu taˇ k'o naˉ, yehˬ k'a teˇ maˬ hk'e le hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ shawˍ piˇ kaꞈ, hkehˉ chaw taˍ bawˇ leh shawˍ piˇ maˇ chiˇ baˬ k'o, oˇ teˇ hk'e naˉ. Nyi chiˇ baˬ maˇ hpehꞈ ceˇ shaˍ ma lonˉ k'oˆ leh. Hk'e pa taw leh, chaw k'oˆ ve chi, nawˬ yaꞈ shu htaˇ chaw aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve chaw maˇ cawˬ k'oˆ law le. G'uiˬsha chi kaꞈ chaw yaˇ awˬ hpfuhˇ teh leh miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'oˆ kaꞈ chaw yoˬ, yawˇ hui kaꞈ chaw hpehꞈ ve pa taw leh, g'a lawˬ piˇ ve ne hk'aˬ hk'e te maˇ lawˬ piˇ-oˬ. Nawˬ maˇ lawˬ piˇ k'oˆ leh ceˇ caˬ shaˍ laꞈ taˇ te loˬ. Ngaˬ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le, lawˬ piˇ cawˇ ve yoˬ, ceˇ shaˍ ma lonˉ k'oˆ laˇ ve. Ngaˬ kaꞈ chi k'oˆ a nyi le. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha, teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Yawˇ hkawˇ maˇ na k'o, yawˇ awˬ bon maˇ naꞈ laˇ. Chi teˇ hkui kaꞈ maˇ cawˇ k'o maˇ chehˇ kaꞈ, chi htaꞈ pa taw leh, ceuˇ caˬ awˬ moˍ hk'aw kaꞈ, ceuˇ caˬ ve yaˇ teˇ g'aˇ hk'e maˇ shawˍ piˇ cawˇ. Ngaˬ k'o bon kaꞈ maˇ lawˬ piˇ, ngaˬ lehˬ ceuˇ caˬ saˍ laꞈ hpehꞈ k'o. Oˇ yoˬ le. Chaw k'oˆ ma chaw, chaw k'oˆ ve chi awˬ chaw yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw co ha cawˬ ve mehˍ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ a shu daꞈ le, le a shu maˇ daꞈ le. A shu venˇbaˆ maˇ cawˬ ve le. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve maˇ laˇ, nawˬ hui daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ. Hk'a ve teˇ g'aˇ daꞈ ve le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. Hk'e pa taw leh, le, chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui le, ngaˬ hui awˬ yaꞈ nyi ceuˇ caˬ hk'aw kaꞈ nyi mehˍ. Chi teˇ g'aˇ maˇ daꞈ k'oˆ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui shawˍ baˬ ve, tzuhˬ dawˬ paˍ k'o maˇ k'ai gaˇ, ngaˬ hui tzuhˬ dawˬ paˍ geh ngaˬ hui bon maˇ lawˬ piˇ gaˇ le. Maˇ daꞈ ve chaw geh ngaˬ hui maˇ k'ai gaˇ teˇ pawehˇ kaꞈ, bon kaꞈ maˇ ca lawˬ piˇ gaˇ le. Yeˍsuˆ awˬ to te maˍ laˇ ve maˇ heˆ laˇ ngaˬ hui a le. Maˇ daꞈ ve chaw geh k'ai ve Yeˍsuˆ le, meh maˍ laˇ geh le, naˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ loˍ ve yoˬ ceˇ, maˇ naˬ ve chaw maˇ loˍ law le. Yawˇ kaꞈ loˍ ve yoˬ le. Yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw yawˇ naˬ chehˇ ve k'oˆ k'o g'a k'ai piˇ ve yoˬ, chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw leh le. Hk'e pa taw ngaˬ hui awˬ daꞈ ve maˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ le, hk'aˬ ve a nyi leh daꞈ ve le, hk'aˬ ve a nyi leh maˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi hk'e ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve ngaˬ hui nyi ve mehˆ shiˍ awˬ hk'oˆ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. A shu daꞈ ve le, a shu maˇ daꞈ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ daꞈ-oˬ laˇ, yaꞈ nyi ngaˬ maˇ daꞈ laˇ le. A shu G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ jaˇ ve chaw hpehꞈ chehˇ ve le k'oˆ ve dawˇ nyi chaw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, chi hk'e ve awˬ cehˇ htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˉ lawˉ htaˇ lehˬ, ha k'aˉ ve le, ha k'aˉ jaˇ. Hk'e k'o nyi k'aꞈ nyi sha jaˇ k'oˆ ve, yawˇ hui chehˇ ve cawˬ ve awˬ chawˇ te daꞈ ve nyi k'o nyi sha jaˇ. Hk'e te leh, a daꞈ hehˉ hk'e dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ Liꞈ hpu k'awꞈ g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ chi hk'e mawˬ ve yoˬ le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 26 te leh awˬ g'uˇ suhˍ, chi htaꞈ pa taw yawˇ hui haiˬ ve htaꞈ te gaˇ jaˇ ve nyi ma cawˬ ve hk'e te tuˬ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ hpehˇ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, te keunˍ ve awˬ liˇ htaꞈ baˬ taˉ leh, maˇ te keunˍ ve awˬ liˇ htaꞈ te ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ teˇ hpaˍ htawˇ oˇ hk'e ve hk'a shuˍ shuˍ te ve yoˬ. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh yawˇ hui maˇ k'awꞈ zuhꞈ. Hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ pehꞈ ve tzuhˆ ve awˬ hk'aˇ suh te daꞈ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yaꞈ taw tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te daꞈ leh, venˇbaˆ htaꞈ keunˍ daꞈ ve awˬ hpfuhˇ a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ ve yoˬ. Chi hk'e mawˬ a laˇ leh kawˆ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ la k'o, chi hk'e ve teˇ ceuˬ a ciˉ dawˇ nyi cawˇ tehꞈ dawˇ le. Chiˇ baˬ ve teˇ ceuˬ maˇ te leh, ga daꞈ leh chi hk'e taˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu cawˇ hehˉ tehꞈ hk'e dawˇ mawˬ ve yoˬ. Nawˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ na tcuh mehˆ mehˍ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ. Nawˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ ca k'oˆ la hpehꞈ ve. Oˇ, awˬ baˬ hkaˇ maˇ shaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ hui jeˬ daꞈ gaˇ k'o loꞈ la hpehꞈ ve mehˍ le. Chaw mehˆ k'o maˇ kaˇ leh laˬ ve. Ngaˬ kaꞈ le, ngaˬ mehˆ shiˍ moˍ hk'e shaˉ hkiˆ a ciˉ hkanˍ maˍ laˇ gaˇ le. Ngaˬ awˬ hk'e k'o chehˇ ve le k'o, mawˇ naˆ shaˍ chehˇ ve le. Naˆ shaˍ haˉ hpaˆ chehˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve miˬ ha pa htaˇ, nawˬ paˍ lonˉ sha mvuhˇmiˬ awˬ laˬ ve Laˇ huˍ 30 g'aˇ, 30 g'aˇ hpaw la ve yoˬ. 30 g'aˇ hpaw la ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇ teˇ taw ve Bon yaˇ shiˉ teˇ hpaˍ htaꞈ geh ca lawˬ la ve k'oˆ ve naˉ le. Ca lawˬ ca la ve k'oˆ ve le. Hk'e te leh ngaˬ hui kaꞈ jehˬ daꞈ ve yoˬ. Jehˬ daꞈ leh teˇ yehˬ ve ngaˬ hui kaꞈ sha hpoˆ g'a ve hk'e, chaw ve leh awˬ oˇ ca piˇ ve, ca piˇ ve kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e mawˬ ve le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, lawˇ hpoˍ a pi k'o ve a sho-eˬ htaˇ kaꞈ heuˆ daꞈ ve chaw teˇ ca ca cawˬ ve law. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, oˇ ve a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui hpehꞈ ve hk'e ceh te leh awˬ hk'e yehˬ k'a hpehꞈ k'ai ve tiˉ k'o, daꞈ hehˉ tehꞈ ngaˬ nyi mawˬ ve naˉ le. Pyaˇ taˍ naˍ maˇ cawˬ yawˇ nyi a ve chi le. Nyi haˉ kaꞈ chi hk'e oˇ hk'e nawˬ nyi awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ ve hk'aˬ hk'e hk'e k'ai le, ca na ve teˇ yanˇ a ciˉ tehꞈ ve shaiˉ ve ca na ve teˇ yanˇ htaˇ naˉ le, teˇ pawˆ teˇ deˇ baˬ laˇ ve le. Awˬ hpawˇ hk'aˬ deˇ g'a laˇ ve, awˬ miˇ ma hk'aˬ deˇ g'a laˇ ve, oˇ ve a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e mawˬ le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, nyi a nyi a yawˇ nyi a sha hpawˇ g'a leh awˬ hk'e yehˬ k'a hpehꞈ chehˇ ve, awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ mvuh jaˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o yawˇ nyi a hk'aˇ yawˇ nyi oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve law k'o, ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ tehꞈ g'a shiˍ ve taˇ le. Ngaˬ oˇ hk'e mawˬ ve, hawˉ hk'aˆ hawˉ hk'aˆ teˇ teˇ naˉ le, hawˉ hk'aˆ teˇ teˇ, hawˉ hk'aˆ teˇ teˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ awˬ hk'e, hawˉ hk'aˆ kaꞈ yaˇ miˇ haˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve naˉ le. Oˇ hk'e te ve naˉ, hk'e k'o awˬ hk'e yaˇ miˇ ma kaꞈ hawˉ, oˇ hk'e te leh awˬ hk'e hawˉ hk'aˆ hawˉ hk'aˆ veuꞈ, yaˇ miˇ ma yaˇ miˇ ma veuꞈ ve. Hk'e k'o ve a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ nyi a nyi a nyi hawˍ daꞈ ve k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui teꞈ chiˉ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ hehˉ dawˇ ve g'a shiˍ mawˬ keu. Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw maˇ cawˬ hehˉ dawˇ ve ca cawˬ ve law le. Ngaˬ hui k'oˆ gaˇ ve yaꞈ shu htaˇ, shu hk'aˇ shu kanˉ shu hk'aˬ hk'e te yehˬ piˇ ne, shu kanˉ ngaˬ hui kaˇ ve. Ngaˬ hui kanˉ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a chaw teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ shawˍ piˇ tuˬ chi maˇ cawˬ, ngaˬ hui kanˉ law. Maˇ chiˇ baˬ tuˬ naˉ chaw teˇ g'aˇ oˇ teˇ maˇ law. Awˬ hk'eun awˬ tuˆ k'oˆ ve peh jaˇ ve le shaˍ lo. Hawˉ hk'aˆ aꞈ tuˆ, yaˇ miˇ aꞈ tuˆ, yaˇ miˇ kaꞈ chaw hk'e le aꞈ tuˆ cawˬ ve. Oˇ htaˇ teˇ pawˆ k'o maˇ te le kaꞈ hawˉ sha k'oˆ a paˆ. Ngaˬ ciˉ na nyi gaˇ naˉ, chi teˇ hkui saˍ laˍ lonˉ g'aꞈ nehˬ ngaˬ chaˇ te leh k'awꞈ la leh nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve chi a, chi teˇ hkui awˬ lawn chi teˇ maˬ jehˬ daꞈ ve tuˉ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve chi hiˉ htaˇ g'aꞈ te leh yaˇ miˇ oˇ yaˇ miˇ ve hk'a dehꞈ, yaˇ miˇ ve uˉ nawꞈ nehˆ te leh hk'a dehꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ, hawˉ hk'aˇ hawˉ hk'aˇ ve hk'a dehꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ chi a, miˬguiˬ hk'oˆ cuˇ yiˍ hk'e taw taw cawˬ ve te maˇ g'a ce laˇ. Chi teˇ maˬ na gaˇ ve, te g'a k'o te cawˇ-oˬ naˉ le, maˇ te g'a ve ce laˇ k'oˆ ve, chi teˇ maˬ yawˇ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ leh le shiˍ gaˇ ve. Chi k'oˆ gaˇ le, shaˍ lonˉ chi ve, chi maˍ laˇ ve ngaˬ hui shaˍ lonˉ kaꞈ chi ve a lo shaˆ cehˬ leh tawˇ yaw le k'o maˇ heˆ k'oˆ ma le. Chi ve tawˇ yaw maˇ heˆ naˉ. Hk'e k'o liꞈ kaꞈ maˇ g'aw sheˍ leh k'oˆ gaˇ naˉ, chi laˬ tuˬ awˬ yanˇ le k'o ma naˉ yuˬ liꞈ bvuhꞈ tawˆ la tuˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve le k'o maˇ awˬ ve nyi mawˬ leh sha hpawˇ cawˬ leh te k'oˆ gaˇ chi, hk'a peu-eˬ sha hpawˇ cawˬ k'oˆ le maˇ heˆ k'oˆ gaˇ naˉ, chi ve chi hpehꞈ chehˇ ve ပြဿနာ chi yawˇ ve awˬ lawn chi hk'e cawˬ ve k'oˆ le. Kaˇ hpu miˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ awˬ le k'oˆ gaˇ ve oˇ teˇ maˬ na g'a tuˬ loˍ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi yawˇ hui a lo maˇ na g'a leh chi hk'e te shawˍ baˬ yoˬ k'oˆ k'o yaꞈ shu htaˇ k'oˆ hk'e ve k'oˆ gaˇ ve ce naˉ. Yaˇ miˇ ve, yaˇ miˇ ve nyi ma shiˍ hk'a dehꞈ cawˬ leh le. Hawˉ hk'aˇ hawˉ hk'aˇ nyi ma shiˍ hk'a dehꞈ cawˬ tuˬ awˬ pon chi beuꞈ teˇ paˍ teˇ paˍ ပညာ hkehˇ chi awˬ te maˇ g'a leh laˇ k'oˆ ve, chi a na gaˇ ve ngaˬ. Oˇ hk'e k'o te g'a laˇ k'o chi ပြဿနာ maˇ cawˬ naˉ. Ngaˬ nyi mawˬ kuiˬ le maˇ te g'a hehˉ tehꞈ dawˇ ve, te g'a k'o te peuˬ naˉ yaꞈ shu htaˇ k'o tawˇ pa k'o hk'e le naˉ. Peh jaˇ ve chi hk'aw, နိုင်ငံခြား peh jaˇ law. Yaˇ miˇ k'o yaˇ miˇ chehˇ ve, hawˉ hk'aˆ k'o hawˉ hk'aˆ chehˇ ve peh jaˇ law. Te g'a k'o lehˬ, yaꞈ shu htaˇ k'o naˉ ဗီဇ kaꞈ paˇ laˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve k'oˆ gaˇ nawˬ hk'e. Awˬ bon jaˇ le. Liꞈ g'aꞈ awˬ lawn chi a caˉ daꞈ leh liꞈ g'aꞈ maˇ cawˬ sheˍ. Liꞈ g'aꞈ maˇ cawˬ sheˍ pa taw g'aw kaꞈ maˇ g'a g'aw sheˍ ve awˬ lawn a jehˬ daꞈ ve chi a, a ceh tuˬ haˍ ve. Hk'e k'o saˍ laꞈ maˍ laˇ ve a ceh cuˇ leh ngaˬ chi hk'e dawˇ mawˬ ve yoˬ. Naˍ baꞈ teˇ teˇ k'o saˍ laꞈ maˍ ve lehˬ chaꞈ teˇ hk'aˇ saꞈ g'a k'oˆ k'o, yawˇ kaꞈ chaw yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ a hpiˇ maˇ awˬ hpfuhˇ teh piˇ leh le, tiˇ pehˍ ve shawˍ baˬ ve maˇ heˆ leh a hpiˇ maˇ dehˇ le hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ a leh a shaꞈ teꞈ tuˬ naˉ, awˬ lawn k'o paw la ve yaˇ awˬ G'uiˬsha ve laꞈ shawˍ k'oˆ ve law le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ uiˍ la-oˬ, hpehꞈ awˬ hpehꞈ gaˇ leh hpehꞈ maˇ heˆ le. Taˍ naˉ leh chi aꞈ te tawˆ e kaꞈ maˇ g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui a daꞈ maˇ yeˇ Liꞈ hpu hk'aˇ nyi leh chaw teˇ g'aˇ htaꞈ chaw hk'e te nyi mawˬ leh, G'uiˬsha yaˇ hk'e te nyi mawˬ leh, a teˉ dawˬ hk'aw haꞈ yuˬ piˇ tuˬ. Hk'e nyi ma teˇ maˬ toˉ k'o a shaꞈ teꞈ hk'aˇ caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu hk'aˇ maˇ hawˍ toˉ k'o chi ngaˬ hui suhˉ jehˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ naˉ le. Suhˉ jehˬ k'oˆ kaꞈ a shu ve hk'aˆ teh ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ce yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na tiˇ tiˇ caˆ caˆ cawˇ maˇ cawˇ ve suhˉ jehˬ tuˬ chi yawˇ a shaꞈ teꞈ hk'a leh, G'uiˬsha awˬ kaˍ tuˬ k'o hk'a biˇ biˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve kanˉ awˬ vuiˬ awˬ, G'uiˬsha awˬ lawn hk'a dehꞈ maˍ piˇ leh chi htaˇ kaꞈ naˉ, uiˍ la htaˇ tuˬ maˍ maˇ g'a-oˬ chi htaˇ kaꞈ taˍ leh, G'uiˬsha awˬ lawn hk'a dehꞈ maˍ piˇ leh chaw dehꞈ leh G'uiˬsha hk'a dehꞈ g'a k'o le, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ a pa taw maˇ peˍ maˇ pa g'a chaw tuˬ maˇ cawˬ taˇ le. Chi pa taw G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ leh, chaw htaꞈ chaw hk'e nyi mawˬ leh, chaw yaˇ hk'e te te leh shawˍ baˬ maˇ leh, shawˍ keu leh awˬ hk'e haꞈ shaˉ leh, gu daꞈ k'ai piˇ ve chi teˇ maˬ tuˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ vuiˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ heˆ. Leuˉ leh awˬ bon k'awꞈ g'a tuˬ heˆ tehꞈ ngaˬ awˬ chi hk'e awˬ g'aˇ yuˬ leh awˬ hk'e dawˇ hk'a piˇ daꞈ ve yoˬ. ပြဿနာ chi tuˬ k'o, i k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi hk'e tiˉ paw chehˇ ve maˇ jaˇ-oˬ le. Yaˇ miˇ k'o yaˇ miˇ awˬ moˍ hawˉ hk'aw hawˉ hk'aw awˬ moˍ cawˬ leh pehˇ jaˇ-oˬ ve htaiˇ miˬ. Hk'e chi hk'e ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ maˇ miˬ hk'aw loꞈ la chehˇ-oˬ ve yoˬ le. Hk'e ngaˬ hui geh kaꞈ paw la chehˇ tuˬ yoˬ naˉ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ le. Hk'e k'o taˍ diˉ saˍ hk'aw tuˬ cawˬ internet hk'aw mawˬ, a suhˉ nyi ceh le. Yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ heuˆ daꞈ k'oˆ leh maˇ chaw naˉ, ngaˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ awˬ ha htawꞈ keu-a ve piˇ saˍ hk'a te leh le, heˆ maˇ heˆ tuˬ maˇ shuˍ. Facebook leh internet tuˬ tcuhˉ tcuhˬ hk'a peuˬ tuˬ yuˬ maˇ hpehꞈ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e tuˬ tawˆ la chehˇ mawˬ k'oˆ gaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve kanˉ awˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ hpfuhˇ a nyi leh chaw teˇ g'aˇ awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ shawˍ leh, hk'a dehꞈ awˬ chawˇ te piˇ leh hk'a dehꞈ lehˆ hkanˍ leh awˬ hk'e bon hkawˇ shiˉ hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ tuˬ ve chi ceh yoˬ hehˉ dawˇ ve le. Yaꞈ sheh htaˇ Liꞈ hpu a htawˇ leh k'oˆ k'ai chehˇ ve le ngaˬ. Saˍ ma oˇ ve naˍ lawˉ bon ve kaꞈ, te leh ngaˬ kaꞈ oˇ bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve Liꞈ hpu teˇ taw cawˬ ve yoˬ. Luˬ puiˉ keu puiˉ ve awˬ to chi htaꞈ pfuhˇ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai maˇ g'a k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve pa taw, yaꞈ sheh hk'a k'oˆ k'ai ve awˬ suhˍ shaˍ ve kanˉ chi hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ suhˍ shaˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ caˉ daꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon lehˬ, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ co ha chi teˇ maˬ cawˬ ve pa taw, hk'a peu-eˬ awˬ pon biˇ lawˬ tuˬ yoˬ hehˉ tehꞈ ngaˬ oˇ hk'e hkanˍ yuˬ ve le. Awˬ yanˇ liˇ k'o gaˬ la chehˇ ve yoˬ le. Nyi hk'aˇ maˇ suh paˍ k'o jeˬ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaˇ tuˬ mawˬ tuˬ. Yaꞈ shu htaˇ ngaˬ shaˍ lonˉ Doctor Htuˇ naˍ k'o, nyiˇ maˬ g'a kaꞈ maˇ te leh maˇ g'a maˇ hpehˇ kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ k'o gaˇ ve awˬ lawn chi hk'e cawˬ ve teˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ awˬ maˇ maˇ cawˬ k'o awˬ leh meuˇ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ ngaˬ hui Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 18, 12 tehꞈ 14 hk'aw lo le, mehˉ k'ai ve yawˬ teˇ hkeh chi ve k'awꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve, teˇ hkeh mehˉ ve k'awꞈ g'aꞈ ca k'oˆ a mehˍ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ le k'o, maˇ oˬ ve cawˬ kaꞈ, mehˉ ve teˇ hkeh cawˬ sheˍ law, k'ai sheˍ, g'aꞈ ca sheˍ ce. Oˇ teˇ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ ha hkeh cawˬ ve teˇ hkeh mehˉ ve, maˇ oˬ ve 99 hkeh cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, oˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ-oˬ, biˇ lawꞈ jaˇ-oˬ k'oˆ leh, tuˉ ve mui a tuˬ maˇ heˆ law le. K'awꞈ g'aꞈ ca sheˍ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Chi teˇ maˬ k'o, hawˉ k'oˆ taˍ, teˇ liˇ teˇ hk'aˇ lehˬ tawˍ taˍ ve awˬ ti maˇ cawˬ. Chaw ceuˬ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Tawˍ taˍ ve k'oˆ chaw, chi teˇ hk'aˇ le k'o chi hk'e g'a te piˇ tuˬ yoˬ. Oˇ teˇ hk'aˇ k'o chi hk'e g'a te tuˬ yoˬ k'o, taˇ heˆ maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ ti ပထဝီအနေအထား maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve teˇ liˇ teˇ hk'aˇ k'o, peuˬ nyi ma yawˇ aˬ mawˬ kaꞈ nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ cawˬ ve oˇ hk'e naˉ, nyi ma hk'aw dawˇ k'aˉ kuiˬ maˇ cawˬ lawˬ lawꞈ chi hk'e te nyi mawˬ puiˉ tuˬ kaꞈ hpehꞈ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o le, laꞈ k'awꞈ caˉ caˇ maˇ k'awꞈ caˉ haˆ te ce k'o, chaꞈ ve hk'e le le te le le aˬ htoꞈ ma naˬ hk'e te, ngaˬ hui geh cawˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ le, oˇ ve geh a lo naˉ, hawˉ hk'aˆ paˍ yeˇ ma te ve laꞈ k'awꞈ caˉ e ne k'oˆ ve k'o le, maˇ caˉ haˆ ve te k'o le, teˇ hpaˍ k'o awˬ ha teˇ geh huˉ htawꞈ ve, teˇ hpaˍ maˇ k'awꞈ huˉ htawꞈ haˆ ve te te ve, teˇ hpaˍ naˉ k'oˆ gaˇ ve chaw ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ na g'a tuˬ loˍ naˉ. Maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ gawˬ lehˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tuˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ liˇ teˇ hk'aˇ lehˬ awˬ hk'aˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Frederick Skinner hk'e k'oˆ taˍ leh k'o, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ te hk'awꞈ daꞈ ve lehˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ la maˇ g'a. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ aꞈ lo ngaˬ hui teˇ hk'e htaˇ hpehˇ laˇ k'o, peuˇ teˇ hk'e k'awꞈ htaˇ hpehˇ k'oˆ ve chi maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ce. Peuˇ cawˬ paˉ teˇ g'aˇ bvuheh tuˬ a laˇ, vaˇ ngawˬ ngawˬ te a laˇ naˉ. Peuˇ cawˬ paˉ teˇ g'aˇ kaꞈ bvuheh tuˬ leh vaˇ laˇ k'o leh nyi a kaꞈ maˇ daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ cawˬ paˉ teˇ g'aˇ bvuheh tuˬ leh vaˇ ngawˬ te, cawˬ paˉ teˇ g'aˇ nuˇ leh teˇ pawˆ k'o hkeh ve naˉ, ပြဿနာ maˇ k'awꞈ cawˬ g'aw heˆ sheˍ. Ngaˬ hui maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ aꞈ k'o, maˇ daꞈ ve k'awꞈ te hk'awꞈ gaˇ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ ve k'o le. Chi pa taw ngaˬ hui daꞈ ve htaꞈ te tuˬ loˍ ve chi ve chaw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ liˇ teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui နိုင်ငံခြား ve oˇ ve Singapore teˇ maˬ cawˬ ve le, hk'aˬ hk'e teˇ maˬ le maˇ shiˍ. Daꞈ ve daꞈ ve htaꞈ maˇ daꞈ ve k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ ve kaꞈ cawˬ puiˉ ve yoˬ le. Daꞈ ve te piˇ-a kaꞈ, maˇ daꞈ ve k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve ce. Oˇ ve chi awˬ haiˬ nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve, neˇ haiˬ nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve ce. Daꞈ ve te piˇ-a ve htaꞈ pa taw, daꞈ ve k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi a ma le. Chaw yaˇ chaw chaw yaˇ te daꞈ chehˇ ve ce. Nawˬ ngaˬ vuiˬ caˍ laˇ k'o, ngaˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ k'awꞈ vuiˬ caˍ laˇ. Nawˬ ngaˬ ga laˇ pa taw, ngaˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ ga laˇ ve chi ve ce. Chaw yaˇ chaw chaw yaˇ maˇ daꞈ ve k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ kaꞈ, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha hk'e nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ maˇ daꞈ ve tiˉ te laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui lehˬ, daꞈ ve tiˉ hpawꞈ cawˬ leh, maˍ piˇ, shawˉ piˇ, k'oˆ piˇ, yawˇ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ liˇ teˇ hk'aˇ lehˬ, shu maˇ daꞈ ve te laˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ daꞈ ve tiˉ te leh a shaꞈ teꞈ tuˬ chi ve chaw, ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ shehˍ hpaˇ teˇ shehˍ ma hui teˇ liˇ teˇ hk'aˇ lehˬ, ngaˬ hui chi teˇ pawˆ ve le, awˬ tcuhˆ peuˬ lonˉ ngaˬ hui lehˬ Hkriꞈ ve awˬ tan teˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, chi hk'e chaw ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ.